Ini untuk kamu. Ya, kamu yang masih saja menyalahkan bapak dan ibumu atas apa yang sedang kau jalani hari ini. Aku tahu tidak akan pernah mudah menjadi kamu. Saat anak-anak lain tumbuh dengan utuh bersama orang tua yang mencintai mereka, ada bapak yang senantiasa menjadi pria bertanggung jawab. Ada ibu yang penuh dengan kasih sayang. Sementara kamu tidak merasakan hal itu. Setiap hari kamu berjuang keras untuk memahat lengkungan indah di wajahmu. Kesunyian seringkali menjadi sahabat terbaikmu. Patah hati selalu menjadi bagian dan hari-harimu. Ada begitu banyak hal yang hilang. Keadaan selalu membuatmu kecewa. Saat kamu membutuhkan mereka sebagai orang tua, mereka tidak di sana untukmu. Malah saling melempar tanggung jawab. Perihal siapa yang seharusnya merangkulmu? Sana, minta ibumu saja. Bapak gak ada duit. Loh, bapakmu yang harusnya bertanggung jawab. Apa gunanya dia jadi laki-laki? Aku tahu kamu lelah dengan segala kemunafikan. Perlahan, kamu mulai merasa bodoh dengan hidupmu. Toh, bapak ibu tidak lagi peduli. Ngapain aku pusing? Kemarahan menguasai isi kepalamu. Kekecewaan yang kamu rawat hari demi hari berujung kebencian. Kamu menyalahkan mereka atas keberantakan hidupmu. Aku katakan kepadamu, hidup memang seperti ini, penuh dengan kesesakan. Sekeras apapun kau menolak kenyataan, tidak akan merubah apapun. Begini, bapak dan ibu mungkin gagal menjadi orang tua yang baik, tapi hidupmu harus terus berlanjut. Kamu tahu, hidup yang kamu jalani adalah sepenuhnya tanggung jawabmu. Masa depan ada di tanganmu, bukan di tangan orang tuamu, entah itu bapak atau ibumu. Iya, aku tahu tidak mudah mengejar mimpi tanpa dukungan mereka. Lagi-lagi, beginilah hidupmu. Kamu bukan korban atas apa yang dialami orang tuamu. Memposisikan diri sebagai korban hanya akan membuatmu semakin rapuh. Sesekali berdirilah depan cermin. Lihatlah dirimu. Betapa hebatnya kamu yang sudah melangkah sejauh ini. Ingat ya, belum saatnya menyerah, dan menyerah tidak akan ada saatnya. Kamu harus tetap dan terus berjuang. Jadilah tangguh untuk dirimu sendiri.